Cardom, time news ti fulong pe ni leta ba berta than bang pi ni lemen puja te rang pi rasanan bertang ton pen arjik tha. Kedam tang ja khong ni phai truck suri hinira inkore ke thomar ni la khain koi singhasona hawar Long Knit Sport Association RSA ang thik ti so ken singkro son sing kiling atum pen patir pi ponsi ke chengsi aphong Greater Singhasan Sport Association Club Limen Football Championship ke pathu pangcheng ponsi ja khong ni phai Greener Cap Arni Adung Kiti Pathu Ponlo Karbiang long pen tami football ke bathua hin la anso se kapaching thur ponchi po akimang pen aha warti na tum pen tami ki thur mi aobe atuma phan kang thur pon bom pen nona por pen nang anatum football ke bathua ni ke hang abang phu aphai do pik tang Lasong si Long Knit Sport Association atum tami methang hawar ariso ejang atuma phan football ke bathua hin kang thur ponchi po akimang pen ke dam tang jakhong ni phai truck ani Greater Singhasan Sport Association Club Limen Football Championship KACEM Amar Singh Tiso Asar Bora Karitang Mon Singh Tiso Chiki Mohamed Pensi Bangso ke pathu Bipon News Desk Report Time News TV